Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semangat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. قبل أن نبدأ نشكر صاحب البيت والإخوة الحاضرين معنا على احتفالهم برسول الله صلى الله عليه وسلم، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يخلف عليه كل ما أنفق وأن يتقبل منه هذا العمل ويجعل هذه الصلوات في ميزان حسناته ورفع في درجاته يوم القيامة. Ya, jadi kata beliau, sebelum kita mulai acara ini, ceramah ini, beliau mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada Sahibul Hajah, Sahibul Bait yang telah melaksanakan acara kita pada malam hari ini, yaitu Maulid Nabi Muhammad SAW. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala mengganti apa-apa yang telah Bapak Ibu infakkan demi suksesnya acara kita pada malam hari ini, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan kebaikan-kebaikan Bapak Ibu di akhirat kelak berada di timbangan amal Bapak Ibu sekalian, insyaallah, dan Allah Subhanahu wa Ta'ala menerima apa yang telah Bapak Ibu keluarkan. فأفضل المجالس ما كانت في ذكر رسول الله صلى الله عليه وسلم ويذكر فيها النبي صلى الله عليه وسلم، فإنها تأتي يوم القيامة شفيعة لأصحابها. أما المجالس التي لا يذكر فيها اسم النبي صلى الله عليه وسلم تكون حسرة يوم القيامة. Jadi kata beliau, sebaik-baiknya majelis, sebaik-baiknya tempat nongkrong, sebaik-baiknya tempat duduk, sebaik-baiknya tempat ngumpul adalah tempat nongkrong, tempat kumpul, tempat duduk yang di dalamnya disebutkan nama Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam, yang di dalamnya dibacakan selawat kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Karena beliau setiap tempat majelis, setiap tempat duduk, setiap tempat nongkrong, setiap tempat ngumpul yang tidak disebut nama Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yang tidak ada selawat di dalamnya, maka akan menjadi kerugian kelak pada hari kiamat. Adapun tempat duduk, tempat nongkrong yang dibacakan selawat kepada Nabi Muhammad SAW, ini akan menjadi syafaat bagi mereka kelak pada hari kiamat. Walhamdulillah, qad wajadna fi ahli Indonesia annahum yu'azzimuna Rasulullah. Beliau mengucapkan alhamdulillah selama beliau duduk di Indonesia, khususnya di Pontianak ini, beliau menemukan penduduk-penduduk Indonesia ini sangat mengagungkan, sangat memuliakan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sallallahu Alaihi Wasallam. Allahumma lakal hamdu alladhi anta ahluhu ala ni'amin ma kuntu qattu laha ahla. Idza zidtu 'isyanan tazidni tafaddula ka'anni bil 'isyani astawjibu al-fadla. يسيء إليه ويحسن إلينا فما قطع إحسانه عنا ولا نحن استحيينا. اللهم خذ بأيدينا إليك واجعلنا نرضيك كما ترضينا. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وأستاذنا وقدوتنا ومعلمنا رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. الشمس عذرا يا رسول الله إن قصرت في وصفكم. Ya Rasulullah, aku memohon maaf kepadamu jika aku kurang tidak mampu untuk mensifati kemuliaanmu. Udhran ya Rasulullah in qassartu fi wasfikum fa inna jamalakum lan yusafa. Maafkan aku ya Rasulullah kalau aku belum bisa mensifati keindahan, kemuliaan sifatmu, karena memang kemuliaan, keindahan sifatmu memang tidak bisa disifati dengan apapun. جاءت قديما ذرة من نوركم قد جمل الرحمن منها يوسفا. Keindahanmu telah datang terlebih dahulu sebelum Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan keindahan kepada Nabi Yusuf. Wallahi law jadda al-'abaqirah kullihim fi wasf afdal Muhammad lam tu'rafa. Wallahi law jadda al-'abaqirah kullihim fi wasf afdal Muhammad lam yu'rafa. Demi Allah,
apabila semua orang-orang yang cerdik, orang-orang pintar, orang-orang cendekiawan berkumpul untuk mensifati kemuliaan keagunganmu, maka mereka tidak akan sanggup untuk menuliskan keindahan kemuliaan sifatmu ya Rasulullah. Wallahi law qalamu az-zamani min al-bidayati lin-nihayati dhalla yaktubu maktafa. Demi Allah, seandainya pulpen terdahulu dan pulpen yang akan datang, ataupun alat tulis terdahulu ataupun alat tulis yang akan datang untuk menuliskan keindahan sifatmu, maka pulpen-pulpen tersebut tidak pernah akan cukup. Wallahi law ma'ul bihari bi jam'iha kana al-midad liwasfi Ahmadin ma kafa. Demi Allah, seandainya lautan dijadikan tinta kemudian digabung semua lautan tersebut untuk menuliskan kemuliaan keindahan sifatmu, maka juga tidak akan pernah cukup. Wallahi law qabra an-nabiy tafajjarat anwaruhu lal badri walla wa ikhtafa. يكفيه لقيا في السماوات العلى وبحضرة الرب الجليل شرفا. يكفيه أن البدر يخسف نوره لكن نور محمد لن يخسفا. Demi Allah, seandainya cahaya Nabi Muhammad SAW ditampakkan, maka cahaya semua yang ada di muka bumi ini akan hilang. Maka cukuplah kemuliaan Nabi Muhammad SAW di sisi Allah. Cahaya rembulan akan hilang, tetapi cahaya Rasulullah tidak akan pernah sirna. Qala ta'ala wa anzala 'alaika al-kitaba wal hikmata wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi 'alaika 'azima. Wa anzala 'alaika al-kitaba wal hikmata wa 'allamaka ma lam takun ta'lam. Allah Subhanahu wa taala telah menurunkan kepadamu kitab dan mengajarkan kepadamu apa yang dahulu kamu belum ketahui. Wa kana fadlullahi 'alaika 'azima. Dan sesungguhnya keutamaan Allah kepadamu itu sangat luar biasa, wahai Muhammad. Tilka ar-rusul faddalna ba'dahum 'ala ba'd. Demikianlah para rasul, kami utamakan di antara satu dengan yang lainnya. Minhum man kallama Allah. Di antara mereka ada yang berbicara kepada Allah. Wa rafa'a ba'dahum darajat. Dan di antara mereka ada yang Allah angkat derajatnya. Wa atayna Isa ibn Maryam al-bayyinat. Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada Sayyidina Isa Wa ayyadnahu bi ruhil qudus. dan kami kuatkan Nabi Isa dengan Ruhul Kudus. Kharaja an-nabiy sallallahu alaihi wasallam dhata yawmin ala ashabi wa hum jalisuna yatakallamuna ma'a ba'dihim al-ba'd. Suatu ketika datang Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam kepada sahabat yang sedang duduk-duduk berbincang-bincang di antara satu dengan yang lainnya. Faqala ahaduhum Ibrahim khalilullah. Di antara mereka mengatakan Nabi Ibrahim adalah kekasih Allah. Wa qala al-akhar Musa kallama Allah taklima. Dan yang lainnya mengatakan Nabi Musa dapat berbicara kepada Allah. Wa qala al-akhar Isa kalimatullah wa ruhuhu. Dan yang lain mengatakan Isa adalah kalimatullah dan ruhnya. Wa qala al-akhar wa Adam safiyullah istafahu Allah. Sedangkan yang lainnya berkata bahwasanya Nabi Adam adalah manusia pilihan Allah. Fasami'ahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa kharaja alaihim. Dan Nabi mendengarkan percakapan tersebut, lalu Nabi keluar kepada menghadapi mereka. Faqala lahum an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ama inni qad sami'tu kalamakum wa ta'ajjubakum. Demi Allah, aku telah mendengar perkataanmu dan ketakjubanmu, keherananmu terhadap para nabi sebelumnya. Ala wa inna Ibrahim khalilullah wa huwa kadhalik. Ala inna Ibrahim khalilullah wa huwa kadhalik. Huwa Ibrahim. Iya, Rasul mengatakan ketahuilah Nabi Ibrahim itu adalah kekasih Allah. Wa Musa najiyullah wa huwa kadhalik. Dan Nabi Musa adalah orang yang diselamatkan oleh Allah. Wa Isa kalimatullah wa ruhuhu wa huwa kadhalik. Dan Isa adalah ruh Allah, kalimatullah dan juga rohnya. Wa Adam safiyullah wa huwa kadhalik. Dan Nabi Adam adalah kekasih Allah. Ala wa inni habibullah wa la fakhr. Dan beliau mengatakan, ketahuilah sesungguhnya aku kekasih Allah, aku tidak bangga. Ala wa inni habibullah wa la fakhr. Ketahuilah sesungguhnya aku kekasih Allah, aku tidak bangga. Ala wa inni hamilul wa'il hamdi yawmal qiyamah tahtuhu Adam wa min dunihi wa la fakhr. Karena ketahuilah sesungguhnya aku adalah orang yang memegang bendera alhamdu, dan di bawahku adalah Nabi Adam dan nabi-nabi yang lainnya. Ala wa inni awwalu syafi'in wa awwalu musyaffa'in yawmal qiyamati wa la fakhr. Dan aku adalah orang yang pertama kali memberikan syafaat dan
izinkan untuk memberikan syafaat dan aku tidak bangga. ألا وإني أول من يحرق حلق الجنة يوم القيامة فيفتح الله لي فيدخلنيها ومعي فقراء المسلمين ولا فقر. Dan ketahuilah sesungguhnya aku adalah orang yang pertama kali menggerakkan daun pintu surga dan aku masuk ke dalamnya bersama-sama orang fakir tetapi aku tidak bangga. ألا وإني أكرم الأولين والآخرين على الله ولا فخر. Dan aku adalah orang yang dimuliakan oleh Allah dari manusia terdahulu dan manusia yang akan datang tetapi aku tidak bangga. هذا رسول الله محمد صلى الله Inilah عليه Rasulullah وسلم sallallahu alaihi wasallam. اصطفاه الله وفضله على الأنبياء والمرسلين. Allah pilih Nabi Muhammad dan Allah utamakan Nabi Muhammad daripada nabi-nabi yang lainnya. تفاخرت السماء على الأرض Langit berbangga-bangga terhadap bumi. قبل أن يخلق الله سبحانه وتعالى شيء في الأرض. Sebelum Allah Subhanahu wa taala menciptakan segala sesuatu di muka bumi. فقالت السماء للأرض Maka langit berkata kepada bumi, فيها الملائكة di sisiku ada malaikat, فيها جبريل di sisiku ada Jibril, فيها حملة العرش di sisiku ada malaikat yang memanggul arasy, يوجد فيها عرش الله. dan di sisiku terdapat arasy Allah. فسكتت الأرض ولم تتكلم. Maka terdiamlah bumi ketika mendengar perkataan tersebut dan tidak berkata-kata. فلا يوجد شيء أعظم من عرش الرحمن. Karena di bumi tidak terdapat sedikit pun yang lebih mulia daripada arasy-Nya Allah Subhanahu wa taala. فلما خلق الله تبارك وتعالى رسوله محمد على أرضه قالت الأرض للسماء فيها محمد. Dan ketika Allah Subhanahu wa taala menciptakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di muka bumi, maka bumi pun mengatakan di sisiku ada Muhammad sallallahu alaihi wasallam. فغلبت الأرض السماء. Maka bumi dapat mengalahkan langit. هذا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. ذكر الله في القرآن الكريم 89 نداء على عباده المؤمنين بقوله يا أيها الذين آمنوا. Allah Subhanahu wa taala mengulang-ulang di dalam Al-Qur'an 89 kali menyebut ya wahai orang-orang yang beriman. كلها تبدأ يا أيها الذين آمنوا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله يا أيها الذين آمنوا أنفقوا يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا يا أيها كل هذه الآيات تبدأ بيا أيها الذين آمنوا إلا موضع واحد فقط في القرآن في سورة الأحزاب. Di dalam Al-Quran terdapat 89 ayat yang berbicara tentang ya ayyuhalladzina amanu. Setiap ayat tersebut dimulai ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang beriman, ittaqullah, bertakwalah kepada Allah, ya ayyuhalladzina amanu, dan yang lain-lainnya. Ada 89 kali. Kecuali ada satu ayat, akan tetapi ada satu ayat yaitu suratul Ahzab. هذا الموضع جاء النداء في منتصف الآية ليس في أولها. كل الآيات تبدأ بيا أيها الذين آمنوا، وليس هذا إلا بحكمة إلهية من الله سبحانه وتعالى. كل النداءات تبدأ بيا أيها الذين آمنوا إلا هذا الموضع. قدم الله في هذا الموضع الخبر وهو تعظيم النبي والصلاة على نبيه صلى الله عليه وسلم. قال إن الله وملائكته يصلون على النبي. ثم جاء النداء في المنتصف. لم يكن النداء كل الآيات في القرآن النداء في البداية، في بداية الآية. هنا في هذا الموضع فقط قدم الله الخبر على النداء لعظم قدر النبي صلى الله عليه وسلم. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wasallam. Jadi beliau katakan 89 ayat semua dimulai oleh ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang beriman. Allah memanggil orang-orang beriman. Tapi ada satu ayat yaitu dalam surah Al-Ahzab. Allah tidak memulainya dengan ya ayyuhalladzina amanu. Ya ayyuhalladzina amanu ini berada di tengah. Jadi sebelum memulai ya ayyuhalladzina amanu, Allah kedepankan dulu khabar atau berita. Berita dari Allah Subhanahu wa taala dengan Allah berfirman innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi
Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala dan para malaikatnya berselawat kepada Nabi. Ya ayyuhalladzina amanu, barulah Allah memulai ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wasallimu taslima. Kenapa? Ini merupakan pengagungan Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan perintah untuk berselawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka ini merupakan hikmah ilahiyah, hikmah yang hanya Allah Subhanahu wa taala mengetahuinya. وما هذا إلا بفضل رسوله على الله سبحانه وتعالى. Tidaklah ini diucapkan melainkan ini merupakan kemuliaan yang Allah anugerahkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ولعظم قدر النبي والصلاة عليه صلى الله عليه وسلم عند الله. Agungnya derajat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di sisi Allah. قال النبي صلى الله عليه وسلم. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, من صلى علي مرة صلى الله عليه بها 10. Barang siapa yang berselawat kepadaku satu kali, maka Allah akan berselawat kepadanya 10 kali. ومن صلى علي 10 صلى الله عليه بها 100. Barang siapa yang berselawat kepadaku 10 kali, maka Allah akan berselawat kepadanya 100 kali. ومن صلى علي 100 عليه يصلي الله 1000. Barang siapa yang berselawat kepadaku 100 kali, maka Allah akan berselawat kepadanya 1000 kali. ومن صلى علي 1000 حرم جسده على النار وزاحمت كتفه كتفي في دخول الجنة. Barang siapa yang berselawat kepadaku 1000 kali, maka diharamkan jasadnya untuk disentuh oleh api neraka, dan kelak pada hari kiamat bahunya akan berdesak-desakan dengan bahuku, kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, untuk memasuki surga. هذا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Inilah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. عن أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال جبريل تفض الأرض من مشرقها إلى مغربها ما وجدت رجلا أفضل من محمد. Jadi ada hadis riwayat Ummul Mukminin Aisyah, yaitu istri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau berkata bahwasanya Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, Rasul sallallahu alaihi wasallam berkata bahwasanya Jibril berkata, aku telah keliling dari timur ke barat, utara, selatan, ke seluruh dunia, dan tidak aku temukan manusia yang paling afdal daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ما وجدت رجلا أفضل من محمد ولا أب أفضل من بني هاشم ولا أب أفضل من بني هاشم. Ya. Jadi beliau katakan, aku tidak menemukan seorang pun yang lebih afdal daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan juga aku tidak menemukan hamba tersebut lebih afdal daripada Bani Hashim. عن أنس بن مالك رضي الله عنه خادم النبي صلى الله عليه وسلم قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أنا محمد ابن عبد الله ابن عبد المطلب ابن هاشم ابن عبد مناف ابن قصي ابن كلاب ابن مرة ابن كعب ابن لؤي ابن غالب ابن فهر ابن مالك ابن مدركة ابن إلياس ابن مضر ابن نزار ابن معد ابن عدنان. ولما افترق الناس فرقتين جعلني الله في خيرهما جعلني الله في خيرهما. هذا نسب النبي صلى الله عليه وسلم. Ya, jadi dari Anas bin Malik, pembantunya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau berkata bahwasanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdul Manaf bin Qusay bin Kilab bin Murrah bin Ka'ab bin Lu'ay bin Ghalib bin Fihr bin Malik bin Nadar bin Kinana bin Mudrika bin Ilyas bin Ma'ad bin Adnan. Beliau katakan, maftarakan nas, tidaklah terpisah manusia kecuali Allah Subhanahu wa taala menjadikan aku lebih baik daripada dua manusia yang berpisah tersebut. فأخرجت من أبوي ولم يصيبني من عهر الجاهلية شيء. يعني الله خلق آدم قابيل هابيل
جعل النبي صلى الله عليه وسلم نسله في خير الفرقتين فلم يصيبه من الجاهلية شيء صلى الله عليه وسلم. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Jadi Rasul sallallahu alaihi wasallam mengatakan ketika aku dilahirkan ke muka bumi ini, maka nasabku ini tidak tersentuh sekali dengan kejahiliaan. Wa kharajtu min nikah wa lam akhruj min sifah. Aku dilahirkan melalui pernikahan, aku tidak dilahirkan melalui perzinahan. Min ladun Adam hatta intahaitu ila abi wa ummi. Dari zaman Nabi Adam sampailah berakhirnya ayahku dan ibuku, semuanya melalui pernikahan. Fa ana khairukum nasaba wa khairukum aba. Dan aku adalah sebaik-baiknya nasab, nasabku adalah sebaik-baiknya nasab, dan ayahku adalah sebaik-baiknya ayah. Kata Nabi Muhammad SAW. Hada Rasulullah, sallu ala Rasulillah. Allahumma shalli wa sallim wa barik. Sallu ala Rasulillah. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. لما اقترف سيدنا آدم الخطيئة وأكل من الشجرة وعصى آدم ربه فغوى. أكل من الشجرة لما وسوس له إبليس فأكل من الشجرة فدعا آدم ربه ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Ya, jadi beliau menyampaikan sebuah riwayat bahwasanya ketika Nabi Adam alaihissalam mengakui kesalahannya karena telah memakan salah satu buah yang ada di surga yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala untuk dimakan karena Nabi Adam terpedaya oleh syaitan, lalu Nabi Adam bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala dan berdoa, Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Allah, ya Tuhanku, Rabbana zalamna anfusana, kami telah menzalimi diri kami, wa illam taghfir lana, jikalau Kau tidak mengampuni kami, wa tarhamna, dan jikalau Kau tidak mengasihi kami, lanakunanna minal khasirin, pastilah kami menjadi orang-orang yang merugi. Thumma qala ya Rabbi bihaqqi Muhammadin ighfir li. Kemudian Nabi Adam mengatakan, wahai Tuhanku, dengan haknya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ampunkan dosaku. Faqala Allah li Adam, wa kaifa arafta Muhammad? Maka Allah berkata kepada Adam, bagaimana engkau mengetahui Muhammad? Qala Adam, ya Allah, lamma khalaqtani bi yadayk wa nafakhta fiyya min ruhika فرفعت رأسي فوجدت على قوائم عرشك لا إله إلا الله محمد رسول الله فعلمت أنك لم تضف اسما إلى اسمك إلا وهو أحب خلقك إليك. Maka Nabi Adam pun menjawab pertanyaan Allah, ya Allah, ketika Engkau menciptakan aku dan ketika Engkau telah memasukkan ruh ke dalam tubuhku, lalu aku dapat melihat, dan aku melihat di tiang arasy-Mu tertulis kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Maka aku mengetahui tidaklah Engkau menyandarkan suatu nama dengan namamu, Engkau gandingkan namamu dengan nama seseorang. Pastilah nama seseorang itu, pastilah orang tersebut adalah orang yang paling Engkau cintai, ya Allah. فقال صدقت يا آدم صدقت يا آدم توسلت بمحمد غفرت لك والله وعزتي وجلالي لولا محمد ما خلقتك. Benar apa yang kau katakan wahai Adam, engkau telah bertawassul dengan nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka aku ampunkan dosamu, karena kalau bukan Muhammad maka aku tidak akan menciptakanmu. نحن نحتفل برسول الله نحن نحتفل برسول الله صلى الله عليه وسلم. Kita mengadakan ihtifal perayaan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. لأن الرسول صلى الله عليه وسلم يحبنا. Karena Rasul sallallahu alaihi wasallam mencintai kita. صلى الله عليه وسلم كانت تجلس عائشة بجوار النبي صلى الله عليه وسلم. Ketika Sayyidah Aisyah duduk di samping Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. فقال لها النبي صلى الله عليه وسلم ورفع يديه وقال اللهم اغفر لعائشة ما قدمت وما أخرت وما أعلنت وما أسرت. اللهم اغفر لعائشة ما قدمت وما أخرت وما أعلنت وما أسرت.
فضحكت عائشة حتى سقط وجهها في حجرها من شدة الفرح، فقال لها النبي صلى الله عليه وسلم: أفرحت يا عائشة؟ قالت: وكيف لا أفرح يا رسول الله؟ قال: أبشرك يا عائشة أن هذه دعوتي لأمتي في كل صلاة. Masya Allah. Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, jadi ini berita gembira buat kita semua. Kita telah mendapatkan doa dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam di dalam setiap sholatnya. Jadi suatu ketika Rasulullah ini berdiri, di sampingnya ada Sayyidatuna Aisyah. Lalu Nabi mendoakan Sayyidatuna Aisyah, ya Allah, ampunkan dosa Aisyah ini, dosa-dosa yang telah dia lakukan, apapun yang terdahulu, dosa-dosa terdahulu dan dosa-dosa yang akan datang, dan juga dosa-dosa yang dia sembunyikan ataupun dosa-dosa yang dia terangkan atau dia tampakkan. Maka mendengar doa ini Sayyidatuna Aisyah sangat gembira dan tertawa sehingga kepalanya ini tertunduk mengenai pangkuan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Saking bahagianya, saking senangnya, ya, sehingga Nabi bertanya kepada Aisyah, wahai Aisyah, apakah engkau bahagia dengan doa ini? Iya ya Rasulullah. Maka ketahuilah Aisyah, ketahuilah doa ini selalu aku panjatkan di dalam setiap solatku untuk kita semua umat Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. ولذلك لما حدثت حادثة الإفك افتروا على أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها ونزلت براءتها من السماء على قلب رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال أبو بكر الصديق: أبو عائشة، قال يا عائشة قومي اشكري رسول الله لأنه برأك، نزل القرآن على قلبه ببراءتك. قالت: لا، أشكر الله. قالت: أشكر الله. نعم. Ya, jadi beliau menyampaikan juga suatu riwayat ketika Sayyidatuna Aisyah ya ini mengalami berita hoak. Jadi Sayyidatuna Aisyah ini dituduh oleh para sahabat untuk melakukan sesuatu hal yang tak baik. Padahal itu merupakan berita bohong yang menimpa kepada Sayyidatuna Aisyah. Kemudian setelah terjadi kejadian tersebut, Allah Subhanahu wa Ta'ala membersihkan nama Sayyidatuna Aisyah. Allah turunkan sebuah ayat yang memberitakan bahwasanya Sayyidatuna Aisyah tidak melakukan apa yang dituduhkan oleh orang-orang terhadap Sayyidatuna Aisyah. Lalu Sayyidina Abu Bakar berdiri dan mengatakan kepada Sayyidatuna Aisyah, Sayyidina Abu Bakar ini ayahnya Sayyidatuna Aisyah. Sayyidina Abu Bakar mengatakan, wahai Aisyah, bersyukurlah engkau kepada Muhammad, karena melalui lisannya Allah Subhanahu wa Ta'ala menurunkan ayat yang membersihkan namamu daripada tuduhan-tuduhan tidak benar tersebut. Maka kata Sayyidatuna Aisyah, tidak, tetapi aku bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. فأبو بكر الصديق يقول لعائشة: اشكري رسول الله، وعائشة تقول: أشكر الله. سيدنا ابن عطاء الله السكندري يقول أن جواب عائشة كان هو الكمال، وجواب أبو بكر الصديق هو الأكمل. عائشة الكمال، وجواب أبو بكر الصديق، طلب أبو بكر الصديق منها أن تشكر رسول الله هو الأكمل، لأن النبي صلى الله عليه وسلم أتاه جبريل وقال له: يا محمد، أتدري بما رفع الله ذكرك؟ ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك، أتدري بما رفع الله ذكرك؟ قال: الله أعلم يا جبريل. قال: الله يقول: ورفعنا لك ذكرك، أي أنني إذا ذكرت معي يا محمد، فلا تذكر لا إله إلا الله إلا ومعها محمد رسول الله. لا تقبل منك كلمة التوحيد ولا تكون من جملة العبيد إلا أن تأتي
وهي خلف رسول الله صلى الله عليه وسلم. Jadi Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah, mendengar ayat yang turun dari langit tentang pembebasan nama, pembersihan nama Sayyidatuna Aisyah melalui lisan Nabi Muhammad SAW. Maka ayat Sayyidatuna Aisyah ini, yaitu Sayyidina Abu Bakar, mengatakan kepada Sayyidina Aisyah, wahai Aisyah, bersyukurlah engkau kepada Nabi, kepada Muhammad. Maka Sayyidatuna Aisyah menjawab, tidak, tetapi aku bersyukur kepada Allah. Maka Al-Imam Ibnu Athaillah Al-Askandari, Imam Ibnu Athaillah Al-Askandari mengatakan, ada mengomentari tentang riwayat ini. Ya, beliau mengatakan, adapun jawaban daripada Sayyidatuna Aisyah ini adalah jawaban yang sempurna. Jawaban yang sempurna, yaitu dia bersyukur kepada Allah. Akan tetapi permintaan Sayyidina Abu Bakar ini adalah permintaan yang lebih sempurna. Permintaan yang lebih sempurna. Jadi jawaban Sayyidatuna Aisyah itu sempurna sudah. Tetapi permintaan Sayyidina Abu Bakar agar Aisyah bersyukur kepada Nabi Muhammad itu adalah permintaan yang lebih sempurna. Kenapa? Karena kata beliau bahwasanya suatu ketika malaikat Jibril datang kepada Nabi Muhammad SAW. Seraya bertanya kepada Nabi Muhammad SAW, wahai Muhammad, tahukah engkau apa yang menyebabkan namamu itu diangkat oleh Allah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala? Jadi sebagaimana yang terdapat di dalam Quran surah Ad-Duha, ya, alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladzi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dzikrak, dan kami angkat sebutanmu di sisi kami, kata Allah. Kenapa? Nabi Muhammad mengatakan wallahu a'lam, hanya Allah yang tahu. Maka malaikat Jibril mengatakan, sesungguhnya ya tidak diterima kalimat tauhid kita di sisi Allah. Kalimat tauhid itu la ilaha illallah, itu tidak akan diterima oleh Allah sampai kita mengucapkan Muhammadur Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi tidak cukup kalau kita hanya mengucapkan kalimat la ilaha illallah tanpa mengucapkan nama Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, dan kita tidak tergolong menjadi hamba-hambanya Allah tanpa kita mengucapkan kalimat Muhammadur Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. ضم الإله اسم النبي إلى اسمه إذا قال في الخمس المؤذن أشهد. Dan digabungkan nama Allah dan nama Nabi Muhammad ketika seorang muadzin itu mengumandangkan azannya. وشق له من اسمه ليجله فذو العرش محمود وهذا محمد. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala membagi namanya untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di arasnya Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk mengagungkan dan memuliakannya. Al-Imam Al-Busayri صاحب البردة أشهر قصيدة في مدح رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ya, Imam Busayri yang memiliki kitab Al-Burdah dalam memuji Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. لما وصل في البيت الذي يقول فيه عنده ومبلغ العلم أنه بشر على رسول الله يقول أنه بشر. Ya, yaitu mengomentari ketika ada kalimat bahwasanya Nabi Muhammad itu adalah bashar, manusia. فيده لم تستطع أن تكتب شيء. Maka tidak mampu tangan Imam Busayri ini untuk menulis kalimat tersebut bahwasanya Nabi Muhammad ini adalah manusia. لأننا نفهم خطأ. Karena kita tahu itu adalah kesalahan. نظن أن الرسول بشر مثلنا. Kita menganggap Rasulullah itu manusia seperti kita, seperti biasanya kita ini. نحن نظن أن الرسول بشر مثلنا يأكل مثل ما نأكل ويشرب مثل ما نشرب وينام مثل ما ننام. لا. قال تعالى قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. الله يقول قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي. بشر مثلكم ليس مثلنا. نحن خلقنا من طين وهو من النور صلى الله عليه وسلم. ليس مثلنا النبي، ليس مثلنا النبي خلق من نور. قد جاءكم من الله نور.
لا يأكل مثل ما نأكل صلى الله عليه وسلم. يقول إنما أنا أبيت عند ربي يطعمني ويسقيني صلى الله عليه وسلم. Jadi hari ini kita menyangka bahwasanya Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam adalah manusia biasa seperti kita. Tidak, kata beliau. Kita diciptakan dari tanah, tapi Nabi Muhammad diciptakan dari cahaya, kata beliau. Sebagaimana yang tadi dikatakan bahwasanya Allah lah yang memberi Nabi Muhammad makan, yang memberi Nabi Muhammad minum dan lain sebagainya. Jadi jangan pernah kita mengatakan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam itu sama manusia yang sama seperti kita, makan, minum, dan tidak, kata beliau. Karena Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, "Qul innama ana basyarum mithlukum yuha ilayya." Ketahuilah sesungguhnya aku ini manusia sebiasa sepertimu, tetapi aku diberikan wahyu kepadaku. Waman innama ilahukum ilahu wahid. Ketahuilah bahwasanya Tuhan kamu adalah Tuhan yang satu. Wa man yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan. Barang siapa yang menginginkan untuk bertemu dengan Tuhannya, hendaknya dia melakukan amal saleh. Wa la yusyrik bi ibadati rabbih ahada. Dan jangan sampai menyekutukan Tuhannya dengan apapun. فإياك أن تظن أن رسول الله صلى الله عليه وسلم مثلنا. Jangan sampai kita menyangka bahwasanya manusia itu adalah manusia biasa seperti kita. Allah Subhanahu wa taala laula Rasulullah ma khalaqa ad-dunya. Khalaqa ad-dunya li ajli Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wasahbihi. Jadi kata beliau, sesungguhnya Allah tidak akan menciptakan dunia kalau bukan karena Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah tidak akan menciptakan dunia ini. Jadi Allah ciptakan dunia ini untuk Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Rasul lahu khususiyah. Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam memiliki hak istimewa atau kekhususan 'inda rabbih, di sisi Tuhannya. Wa ismuhu sallallahu alaihi wasallam ikhtarahu Allah lahu. Allah yang telah memilihkan nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hada al-ism lam yakun ma'hudan 'inda al-'arab. Nama Nabi Muhammad ini tidak pernah terdapat di bangsa Arab. Idza nadarta fi nasab an-nabi sallallahu alaihi wasallam fala yujad fi ismu Muhammad. Maka kalau kita lihat dari nasab Nabi Muhammad, silsilah keturunan Nabi Muhammad, tidak ada satupun yang namanya Muhammad. Falamma salu jaddahu Abdul Muttalib, "Limadha sammaytuhu Muhammad?" Ketika kakek Nabi Muhammad ditanya oleh orang Arab, "Mengapa engkau beri nama cucumu itu Muhammad?" Wa hadha al-ism laysa fi qabilatina. Sementara nama itu tidak pernah didapatkan di satupun di dalam kabilah kita. Qala la a'lam. Kakek Nabi Muhammad Abdul Muttalib mengatakan, aku tidak tahu. Saya tidak tahu, kata Nabi. Wa innama rajautu an yakuna mahmudan fil ardi mahmudan fis sama. Hanya saja aku berharap anak tersebut terpuji di dunia dan terpuji di langit, kata beliau. Hada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Habibuna, kekasih kita. Nuhibbuhu, kita mencintainya. Wa nu'azzimuhu, dan kita mengagungkannya. Wa nujilluhu, dan kita memuliakannya. Wa nadhkuruhu, dan kita menyebutnya. Sya'a rajulun ila Nabi sallallahu alaihi wasallam. Seorang datang kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ubay bin Ka'ab. Ubay bin Ka'ab, sahabi min sahabat Rasulullah. Ini itu salah satu sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi qama min al-lail. Nabi bangun di tengah malam. Wa yaqulu ya lin-nas yunzir ashabahu udhkurullah udhkurullah fil lail. Fi thuluth al-lail al-akhir udhkurullah ja'at ar-rajifah tatba'uha ar-radifah udhkurullah. An-Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam, ini kebiasaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bangun tengah malam kemudian membangunkan para sahabatnya dengan mengucapkan uzkurullah, ingatlah Allah, ingatlah Allah, ingatlah Allah, diteriakkan seperti itu ya. Kemudian Nabi menyitir sebuah ayat, Ja'atir rajifah tatba'uha radifah. Telah datang tiupan pertama yang kemudian diikuti oleh tiupan yang kedua, yaitu tiupan sangkakala pada hari kiamat. Maka didatanglah Nabi Muhammad didatangi oleh Ubay bin Ka'ab. Qala ya Rasulullah. Beliau mengatakan, ya Rasulullah, kam aj'al laka min salati 'alaika fi yawmi. Berapa banyak aku harus berselawat kepadamu dalam setiap hariku? Qala ma syi'ta.
Maka Rasul mengatakan terserah ente. وإن زدت فهو خير لك. Kalau kau tambah maka itu lebih baik untukmu. قال يا رسول الله أجعل لك ربع صلاتي ربع دعواتي صلاة عليك. Maka ya Rasulullah, kalau begitu seperempat dari waktuku maka aku akan gunakan untuk berselawat kepadamu. قال ما شئت وإن زدت فهو خير لك. Terserah ente, kalau ente tambah maka itu lebih baik buat ente. قال يا رسول الله أجعل لك الثلث. Kalau gitu ya Rasulullah, aku akan jadikan waktuku sepertiga untuk berselawat kepadamu. قال ما شئت وإن زدت فهو خير لك. Terserah ente, kalau ente tambah itu maka lebih baik untukmu. قال يا رسول الله أجعل لك النصف. Ya Rasulullah, kalau gitu aku jadikan setengah daripada waktuku aku gunakan untuk berselawat kepadamu. قال ما شئت وإن زدت فهو خير لك. Terserah ente, kalau ente tambah itu lebih baik buat ente. قال يا رسول الله أجعل لك الثلثان. Ya Rasulullah, kalau gitu aku jadikan 2/3 waktuku aku akan gunakan untuk berselawat kepadamu. قال ما شئت وإن زدت فهو خير لك. Terserah ente, kalau ente tambah maka itu lebih baik buat ente. قال يا رسول الله أجعل لك صلاتي كلها. Oleh karena itu ya Rasulullah, kalau begitu ya Rasulullah, aku jadikan seluruh waktuku untuk berselawat kepadamu ya Rasulullah. لا أدعو لنفسي ولا لأهلي ولا لولدي ولا لمالي وإنما أجعل كل دعواتي صلاة عليك يا رسول الله. Aku tidak mendoakan anakku, aku tidak mendoakan orang tuaku, aku tidak mendoakan siapapun. Aku hanya berselawat kepadamu ya Rasulullah. فقال النبي صلى الله عليه وسلم إذا يكفى همك. Maka Rasul sallallahu alaihi wasallam mengatakan, kalau begitu wahai Ubay bin Ka'ab, yukfa hammuk, maka kesumpekanmu akan dihilangkan, ويغفر ذنبك dosamu akan diampunkan, ويقضى دينك. dan hutang-hutangmu akan dilunaskan. يكفى همك ويغفر ذنبك ويقضى دينك. ماذا تريد بعد ذلك؟ Apa yang kau inginkan setelah itu ya wahai Ubay bin Ka'ab, setelah kesumpekanmu dihilangkan, dosamu diampunkan, dan hutang-hutangmu dilunaskan? فإذا ما شئت أن تسعد في الدنيا والآخرة فعليك أن تكثر من الصلاة على رسول الله. Maka wahai Ubay bin Ka'ab, kalau kau ingin bahagia di dunia dan di akhirat, perbanyaklah berselawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. إن شئت أن يكفر الله عنك الذنوب والخطايا فعليك أن تكثر من الصلاة على رسول الله. Jadi kalau kalian ingin dosa-dosa kalian diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala, perbanyaklah berselawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. لا تقبل منك الصلاة إلا بالصلاة على رسول الله. Salatmu tidak akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala sampai engkau berselawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. لأنها ركن من أركان الصلاة في التشهد الأخير عندما تصلي على رسول الله، هذا ركن. فإذا أبطلت هذا الركن لم تصلي على رسول الله لم تقبل صلاتك. Karena sesungguhnya selawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah rukun dalam solat ketika kita melakukan tasyahud akhir. Oleh karenanya jikalau kita tidak mengucapkan selawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam tasyahud akhir kita, maka tidak akan diterima solat kita oleh Allah Subhanahu wa taala. عندما تبدأ دعواتك لابد أن تبدأ بالصلاة على رسول الله وتنهيها بالصلاة على رسول الله فإن الله يتقبل ما بين الصلاتين. Oleh karenanya jikalau engkau berdoa kepada Allah, mulailah dengan membaca selawat di awalnya dan diakhiri dengan salawat pada akhirnya, karena Allah Subhanahu wa taala akan mengabulkan doamu di antara dua salawat tersebut. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. Ya Allah, aku beriman kepadamu terhadap apa yang telah engkau turunkan kepada kami, dan تبعنا الرسول dan kami mengikuti Rasul, فاكتبنا مع الشاهدين. dan catatlah kami sebagai orang-orang yang bersaksi akan hal ini. Allah Subhanahu wa ta'ala قال لموسى عليه السلام وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني. قال الله وألقيت عليك محبة مني. الله ألقى محبته على موسى عليه السلام. قال وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني.
Allah Subhanahu wa taala mengatakan kepada Nabi Musa, aku menganugerahkan rasa cintaku kepadamu dan juga aku menjadikan dirimu dalam pandanganku, kata Allah Subhanahu wa taala. Amma Rasul sallallahu alaihi wasallam, Adapun Rasul sallallahu alaihi wasallam, Allah alqa mahabbatahu ala Musa, lakin Nabi sallallahu alaihi wasallam ma min mu'jizah أعطاها الله لنبي من الأنبياء إلا وأعطى رسولنا محمد صلى الله عليه وسلم مثلها وزيادة. Tidaklah mukjizat diberikan kepada nabi-nabi sebelumnya, melainkan mukjizat tersebut telah juga diberikan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bahkan ditambah oleh Allah Subhanahu wa taala. Kullul anbiya min awwal Adam ila Isa wa Musa, kullul anbiya, semua para nabi daripada Nabi Adam sampai yang akhir, sampai Nabi Isa. Wa faddala Allah subhanahu wa ta'ala rasuluna Muhammad sallallahu alaihi wasallam bil mu'jizah al khalida ila yaum al qiyamah wa hiya al Qur'an al Karim. Allah Subhanahu wa taala mengunggulkan, mengutamakan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan memberikan mukjizat yang kekal selama-lamanya sampai pada hari kiamat, yaitu Al-Qur'anul Karim. فقال الله لموسى وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني. قال الله لمحمد صلى الله عليه وسلم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. Masya Allah. Jadi kata beliau, Allah Subhanahu wa taala berfirman kepada Nabi Musa bahwasanya Allah memberikan rasa cintanya kepada Nabi Musa. Ya, dan juga Nabi Musa diciptakan melalui dalam pandangan Allah Subhanahu wa taala. Tetapi untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah katakan, "Qul in kuntum tuhibbunallah," katakan wahai Muhammad kepada mereka, kepada umatmu, kalau kalian benar-benar mencintai Allah, fattabi'uni yuhibbukumullah, maka ikuti aku, kata Rasul sallallahu alaihi wasallam, Allah akan mencintai kalian. فاتباعنا للنبي صلى الله عليه وسلم وحبنا للنبي من كمال الإيمان كما قال النبي صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم. شوف النبي ماذا يقول النبي صلى الله عليه وسلم، انظر إلى كلام النبي صلى الله عليه وسلم، لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. Ya, jadi mengikuti Nabi Muhammad SAW, mengikuti cara hidupnya dan juga mencintai Nabi Muhammad SAW, ini merupakan kesempurnaan iman. Maka tidak sempurna iman kita kalau kita tidak mengikuti Nabi Muhammad dan tidak mencintai Nabi Muhammad SAW. Sebagaimana yang disabdakan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu ahadukum, tidak sempurna iman salah seorang dari kalian hatta akuna ahabba ilaih, sampai aku ini lebih dia cintai daripada orang tuanya, daripada anaknya dan daripada manusia seluruhnya. Sallu ala Rasulillah. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Tidur kata beliau. Bapak-bapak, ibu-ibu tidak menjawab selawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lagi tidur, perempuan tidur. Perempuan juga tidur, tak jawab salam, tak jawab salawat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anak-anak tidak tidur. Anak-anak tak tidur. Segala puji bagi Allah Tuhan semesta alam. Bagus. Mantap. Sallu ala Rasulillah. Allahumma shalli wa sallim wa barik. صلى على رسول الله. آخر قصة نحكيها لأن باقي 5 دقائق. قصة عن رجل كان فقير. نعم. Ya, akhir daripada ceramah ini beliau akan menyampaikan sebuah cerita tentang seseorang yang fakir. رجل كان فقير. Ada seorang yang dia ini fakir. واقترض 500 دينار. Dan orang fakir ini berhutang sebanyak 500 dinar. انظر كيف فعلت الصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Lihat bagaimana dampak selawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. جاء الناس يطلبون المال الذي أخذه منهم فلا يوجد معه مال، فذهب إلى أحد التجار الكبار الذين هم أغنياء اقترض منه 500 دينار حتى يسدد الناس الذين يطلبون المبالغ، وأخذ هذا المال على أن يكون هناك وقتا محددا ليعطيه هذا الرجل 500 دينار. Ya, jadi orang fakir ini dia berhutang kepada seseorang sebesar 500 dinar.
Lalu orang yang dia berhutang ini datang untuk nagih, tetapi dia tidak memiliki uang 500 dinar untuk membayarnya karena sudah jatuh tempo. Akhirnya dia datang kepada seorang pedagang, seorang saudagar kaya yang memiliki banyak harta. Dia meminjam 500 dinar untuk membayar hutang dia yang tadi ini, harusnya dari lubang tutup lubang. Dia pinjam dengan orang kaya sebanyak 500 dinar. Kemudian dia tentukan kapan waktunya dia harus bayar kepada orang kaya ini. فجاء الوقت المحدد الذي يعطيه المبلغ. جاء الرجل التاجر قال أريد 500 دينار. قال ليس معي مال. قال كيف؟ لقد اتفقنا على هذا الوقت المحدد. قال ليس معي مال. قال سأذهب إلى القاضي. فذهب هذا التاجر إلى القاضي وطلب القاضي منه 500 دينار. قال ليس معي مال. قال إذن نحكم عليك بالسجن طالما أنك لا تسدد المبلغ، نحكم عليك بالسجن. قال أرجوك أيها القاضي أن تعطيني مهلة لأرجع إلى أولادي فإن معي أولاد وزوجتي، أولادي فقراء يبكون علي، أطمئنهم وأرجع إليك. قال كيف ترجع إلي؟ ما هو الضمان على أنك ترجع إلي مرة ثانية؟ قال الضمان هو رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال كيف؟ قال إذا لم آتي إليك باكر فقل يوم القيامة يوم يجمع الله الأولين والآخرين قل هذا ليس من أمة محمد. Jadi akhirnya datanglah orang kaya tadi ini nagih utang kepada yang orang fakir ini yang minjam duitnya 500 dinar. Sampai waktunya datang yang orang kaya ini nagih. Nah, pada saat ditagih ternyata dia pun masih belum ada duitnya, sehingga dia bertengkar, ya. Wahai tuan, saya ini belum ada duit untuk bayar duit yang 500 dinar, wahai tuan. Bagaimana mungkin kau belum bisa bayar? Ini waktu udah ditentukan, kita udah sepakat hari ini nanti harus bayar. Tapi bagaimana lagi? Aku memang tidak ada duit hari ini, wahai tuan, ya, untuk membayarmu. Kalau gitu, kata saudagar yang kaya ini, aku akan mengadukanmu kepada hakim. Akhirnya mereka pergi ke hakim, sekarang kantor polisi mungkinnya. Lalu dia menyampaikan beritanya ini. Lalu kata hakim, wahai tuan, ente mau bayar nggak? Ini utang 500 dinar kepada orang kaya nih. Wahai hakim, bagaimana aku mau bayar? Aku belum ada duit nih, wahai hakim. Kalau gitu, aku hukum engkau untuk dipenjara hari ini. Wahai hakim, tidak masalah kalau aku dihukum hari ini, wahai hakim. Tetapi tolong izinkan aku untuk menemui keluargaku, karena aku ini punya keluarga, punya anak, punya istri. Aku mau ngomong loh bahwasanya hari ini aku di penjara, jadi aku harus balik dulu. Nanti aku akan kembali lagi ke sini. Ini bahasa saya nambah sedikit. Nyaman benar kau? Kau nak balik? Ya, nanti kau lari macam mana? Jadi kata orang miskin ini, kata hakim ini, apa jaminanmu sehingga engkau akan kembali lagi kemari? Kata hakim ini, ya. Jadi kata orang fakir itu, jaminanku adalah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kata orang miskin, ya. Lalu kata hakim itu, macam mana pula? Begini wahai hakim, nanti pada hari kiamat ketika kita dikumpulkan di padang mahsyar, ya, nanti engkau bilang kepada Allah Subhanahu wa taala bahwasanya aku ini bukan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau aku tak ada balik lagi ke sini, bilang sama Allah nanti pada hari kiamat aku ini bukan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. فكان رجل القاضي رجل من الصالحين فلما كان الضامن هو رسول الله صلى الله عليه وسلم سمح له فرجع الرجل إلى زوجته في بيتها فقالت له ماذا فعل بك القاضي؟ قال فعل كذا وكذا وقلت أن الضامن رسول الله. قالت الزوجة لزوجها طالما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم هو الضامن فوالله لن يخزيك الله، لن يتركك الله، سيقضي الله دينك، ولكن لابد أن نجلس أنا وأنت الليلة نكثر من الصلاة على رسول الله. فبدأوا يصلون على رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى أن ذهبت عيناهما في النوم ناما. Ya, jadi akhirnya karena ini hakimnya ini orang soleh, dia mengizinkan orang fakir ini untuk kembali kepada anak istrinya untuk membicarakan hal ini biar anak istrinya tenang. Akhirnya baliklah orang fakir ini ke rumahnya seraya mengatakan kejadian yang sudah berlaku di depan hakim ini. Ya, bahwasanya hakim istrinya bertanya,
apa yang terjadi wahai suamiku? Ya, aku ini tidak bisa bayar hutang, ya, sehingga aku harus dihukum. Tetapi aku janji kepada hakim untuk menemui kalian. Tetapi hakim meminta jaminan. Apa jaminannya? Jaminannya aku katakan Rasulullah. Maka mendengar hal ini, istrinya yang solehah ini mengatakan, wahai suamiku, kalau memang engkau menjadikan Rasulullah sebagai jaminanmu, maka Allah tidak akan mengecewakanmu. Akan tetapi wahai suamiku, kita tidak boleh tidur hari ini sampai kita berselawat kepada Nabi Muhammad SAW. Maka mereka berdua ini berselawat kepada Nabi Muhammad SAW. Nah, berselawat terus kepada Nabi Muhammad. Tiba-tiba mereka berdua ini tertidur. فلما نام جاءه النبي صلى الله عليه وسلم في المنام. جاء الرسول صلى الله عليه وسلم في المنام. Pada saat tidur maka beliau ini yang fakir ini didatangi oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam dalam mimpinya. فقال له لا تحزن لا تخاف لا تقلق عليك في الصباح أن تذهب إلى الوالي وقل له إن رسول الله صلى الله عليه وسلم يأمرك أن تقضي عني ديني. Ya, jadi di dalam mimpinya tersebut Rasul sallallahu alaihi wasallam mengatakan kepada orang fakir ini, engkau jangan bersedih, engkau jangan bimbang, engkau jangan khawatir, ya. Nanti pagi ente datangi ini bupati atau gubernur atau pemimpin daerah tersebut lah ya, atau Pak Camat atau Pak Lurah, Pak Kades lah. Ente datangi di sana, bilangkan, sampaikan salamku kepada dia, tolong bayarkan hutangku. Tolong bayarkan hutangku. وإذا سألك ما الدليل على صدق كلامك فقل له هناك علامتين. أما العلامة الأولى فإنك تصلي على رسول الله كل يوم 1000 مرة. أما العلامة الثانية فإنك تصلي على رسول الله. أما البارحة فقد أخطأت في العد لا تدري 1000 أم زيادة أم نقصان والرسول يخبرك أن العد وصل كما هو. فاستيقظ الرجل سريعا من نومه وجرى على الوالي على السلطان وقال له إن رسول الله صلى الله عليه وسلم يأمرك أن تقضي عني ديني. قال له وما الدليل على صدق كلامي؟ فقال له هكذا العلامتين. فزرفت عيناه بالدموع وأعطاه 500 دينار. ثم بعد ذلك قال له هذه 500 لتقضي عنك دينك وهذه 2500 إكراما لك وإكراما لصلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ya, jadi masih di dalam mimpi tersebut, nanti kalau wali tersebut atau pemimpin negeri tersebut bertanya kepadamu, apa buktinya bahwasanya engkau bermimpi bertemu Rasulullah lalu Rasulullah menyuruh aku bayar hutang? Ini Nabi ngomong seperti itu. Katakan kepada pemimpin negeri tersebut, engkau memiliki 2 tanda. Yang pertama tandanya adalah engkau setiap hari berselawat kepada Nabi sebanyak 1000 kali. Hanya saja tadi malam engkau berselawat kepada Nabi tetapi engkau ragu berapa jumlahnya, apakah 1000, apakah kurang ataukah lebih. Maka katakan kepadanya jumlahnya itu sudah cukup 1000 sebagaimana biasanya engkau berselawat kepada Nabi Muhammad SAW. Lalu terbangunlah laki-laki ini yang fakir ini pada pagi hari, kemudian dia bergegas untuk pergi ke rumah pemimpin negeri tersebut. Kita lebih mudahnya ke Pak Lurah atau kepala dusun lah, kepala dusun. Lalu dia mengatakan, wahai kepala dusun, aku bermimpi bertemu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyuruh engkau membayarkan hutangku sebanyak 500 dinar. Lalu kepala dusun itu bilang, apa buktinya kok bahwasanya kau mimpi ketemu Rasulullah lalu Rasulullah nyuruh aku bayarkan hutangmu? Maka kata orang fakir ini, wahai kepala dusun, ada 2 tanda. Ada 2 tanda bahwasanya tanda yang pertama, engkau berselawat kepada Nabi Muhammad SAW setiap harinya 1000 kali. Tadi malam engkau berselawat tapi engkau lupa jumlahnya apakah kurang ataupun lebih. Maka Rasul SAW mengatakan selawatmu itu sudah cukup 1000 sebagaimana biasanya engkau berselawat kepadanya. Maka setelah mendengar bukti tersebut, karena yang tahu selawat tersebut hanyalah dia sama Allah Subhanahu Wa Taala, maka setelah mendengarkan berita tersebut, kepala dusun ini pun menangis dan membayarkan hutangnya sebanyak 500 dinar dan ditambah lagi 2.500 dinar. Kata beliau, kata orang kepala dusun tersebut, yang 500 dinar untuk memuliakanmu, yang 2.500 dinar ini untuk memuliakan Nabi Muhammad SAW. فأخذ الرجل 500 دينار ثم ذهب إلى القاضي ليعطيه المبلغ فوجد القاضي ينتظر ب500 دينار ليسد عنه الدين.
فقال له أين أنت أين أنت لقد جاءني الرسول في المنام أمس ببركتك وقال اقضي عن هذا العبد اقضي عنه دينه وأنا معك يوم القيامة. فقال قبل أن ينتهي القاضي من كلامه دخل الرجل التاجر صاحب المال وقال يا أيها القاضي لقد عفوت عنه لقد جاءني الرسول ببركة هذا الرجل في المنام أمس وقال له اعفو عن عبدي وسأعفو عنك يوم القيامة ويعفو الله عنك يوم القيامة. هذا ببركة الصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Jadi kata beliau, inilah keberkahan daripada selawat Nabi kepada Nabi Muhammad SAW. Jadi orang fakir ini setelah dapat duit 300.000 dinar, yang 500 dinar ditambah 2.000, 500 dinar, lalu pergilah kepada hakim ini, dia kembali datang kepada hakim untuk menepati janjinya. Begitu dia sampai di depan hakim, hakim sudah menunggunya dari tadi. Hakim mengatakan, kemana engkau wahai fulan? Ayah, aku akan membayarkan hutangmu karena tadi malam aku didatangi dalam mimpiku oleh Rasulullah SAW, yang mana Rasulullah SAW menyuruh aku untuk membayarkan hutangmu. Jadi hakim ini bukan malah mempenjarakannya, tetapi mau membayarkan hutangnya karena diperintahkan oleh Rasulullah di dalam mimpinya. Belum selesai dia cerita seperti itu, tiba-tiba datanglah orang kaya yang meminjamkan duit 500 dinar ini kepada orang fakir itu, juga mengatakan kepada hakim, wahai hakim, aku telah memaafkannya karena sebabnya aku didatangi oleh Rasulullah dalam mimpiku agar aku diperintahkan untuk membayarkan hutangnya. Kalau aku mau memaafkannya, maka Rasulullah SAW akan memaafkan dosa-dosaku. Maka hari ini aku telah memaafkan hutang-hutangnya, kata orang kaya ini. Demikianlah keberkahan salawat kepada Nabi Muhammad SAW, sehingga tidak hanya dibayarkan 500 dinar, semua orang berebut untuk membayarkan hutangnya. أوصيكم في نهاية هذا اللقاء أن تجربوا تجربة الإكثار من الصلاة على رسول الله. Oleh karenanya kata beliau berwasiat terakhir ini kepada kita semua, hendaknya kita mencobanya. اجعل لك وردا يوميا في الصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Jadikan wirid kita setiap hari yaitu selawat kepada Nabi Muhammad SAW. Diuji, dicoba ini. وستجد البركات والرحمات والشفاء من كل داء ببركة الصلاة على رسول الله. Maka kau akan menemukan keberkahan, kau akan mendapatkan obat daripada segala macam penyakit karena berkah yang selawat Nabi Muhammad SAW. جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك ونتوب إليك. عذرا على الإطالة أخي الحبيب. بارك الله فيك. Nah, jadi beliau mengucapkan terima kasih banyak atas perhatian Bapak Ibu sekalian, dan beliau minta maaf karena terlalu panjang menyampaikan ceramahnya pada malam hari ini. Terima kasih. Sama-sama. Insyaallah, alhamdulillah.